Chin Connection a thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni cu ni 25, 2025, tlawngkan ni thum zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu CDF Hualngo in kai dingmi minung pathum an pho lang. Hakha Electric a ngah cing ding. Zomi National Party cu ralhrang in party din theinak an pe. Kum li luan chungah ralhrang in nauhak thongkhat tlun an that. Yangon khuapi ah ralhrang in mino an kai. July thla ihsin raltlam biometric an la thok ding ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. CDF Hualngo in kaih dingmi minung pathum an pho lang. Chin ramkulh Falam peng sungah hrambunh in tualsung mipi a tam 40 lungkimnak um riai loin dik lo lam i ralthuam kaitu CDF Hualngo ralthuam kai pawl cu sualsuahnak thawn tualsung mipi an kai rero i dik lo zetin mipi khal an hrem. Khuathlir khua mipi hrekkhat ṭio i ruak ral ding i fehtu pawl khal an hnaihnok i nan kir lam ah ziang thilri khal nan phur thei lo tiin Khuathlir khua paohpaoh ralrinnak an pe. Ruak ral an ṭheh hnu ah ri in ṭio lam i feh tumtu Khuathlir khuami paohpaoh cu CDF Hualngo ralthuam kai pawl in Ri le Ṭio karlak ah an kham i Ṭio khuapi luh siang loin an kirter sal. Khuathlir khuami pawl cu ninghan zetin an khua lam ah an tlung sal tiin mithi ralnak i teltu pakhat cun a chim. Cuih tun ah cun ni 24, zanlam nai 6 le minute 57 ah Ṭio i CDF Hualngo WhatsApp group ah Aa Maw, hlasak thiam LG le Joseph te pathum cu an zuk thawn an tar i himi minung pathum pawl hi kaih ding an si tiah an ngan. Ziang ruangah kaih an tum timi cu an group ca an ngan tel lo. Hi thu ah hrekkhat mipi pawl cun CNO, CNDF dinpitu an si tlun ah CNO, CNDF pawl hrang tuahsakmi an neih ruangah kaih an tumnak khal a si thei. CDF Hualngo ralthuam kai pawl hi huat an tlak zet. Thuneihnak latu ralhrang council thawn an danglamnak pakhat hmanh a um lo tiin mipi hrekkhat pawl cun an sim. Hakha electric a ngah cing ding. Chin ramkulh Hakha khuapi sungah a rei hlan ah electric meisa a ngah cing ding tiin ṭuanvo ngeitu lam cun an sim. Hi thu ah Reverend Dr. Stephen Lian Hup Ling in amai online social media cahmai pariat a tarlang dam vek a si le Hakha khuapi sung i tualsung mipi pawl hrang electric meisa ngah thei dingin nasa zetin kan tawlrero lai fang caan a si. Thil sining le nikhua ruangah kan duh vekin hna kan ṭuan thiam lo. Asinain hmai thla lo le thla lehlam ahcun Hakha khuapi sungah electric meisa kan ngah thei thlang ko ding. National Electrical Power Grid thawn a si lo ruangah duh vekin meisa tha a cak lo ding. Chin ramkulh Hakha khuapi sungah electric meisa kan ngah lonak thlali a si lo ruangah dawr i phone le computer, power bank tum man tiang a kai thlu. Hakha khuapi sung i electric meisa kan ngah lai ahcun Hakha khuapi sungah meihol dip khat ah Kawlram tangka 2500 fang lawng a rak si i tu ahcun electric meisa kan ngah nawn lo hnu ah meihol dip khat ah Kawlram tangka 30,000 ihsin 35,000 karlak tiang a mar kai thlu tiah Reverend Dr. Stephen Lian Hup Ling cun amai online social media cahmai par ah a tarlang. Zomi National Party cu ralhrang in party din theinak an pe. Ralhrang Council pawl i tuah dingmi Myanmar rampi hrilawknak sungah tel ve dingin party din suah theinak a diltu Zomi National Party cu ralhrang council kut hnuai i Union election pawl in siannak an pe zau i ni 30 sungah ramkhel party dinhmun in hmahpungṭin dil dingah Union Election Commission lam cun thusuahnak an tuah. Ralhrang Council kut hnuai i Union Election Commission pawl i an thusuahmi sungah cun ramkhel party hmahpungṭinnak dan le tun biakhiahnak kan tuahmi dan le tun thawn a kai awk ruangah Zomi National Party cu ralhrang council kut hnuai i Election Commission pawl in June 24 sun ah ramkhel party dinsuah theinak kan pe a si. Yangon khuapi ah party zung a totu Zomi National Party tla cu ralhrang council kut hnuai i Election Commission hnenah party dinsuah duhtu minung 18 pawl in an dil i zinzoinak le hliakhlainak ṭha tein kan tuah sal tikah palai minung pakhat cu kan cohlang lo i a dang minung 17 pawl cu party dinsuah theinak kan cohlan thu June 24 sun ah party dinsuah duhtu hnenah theihternak khal kan nei zo. Party dinsuahnak i kan cohlanmi Zomi National Party dinhmun in party dinsuah theinak kan pompi ihsin ni 30 sungah ramkhel party hmahpungṭinnak dan le tun section number 7 thawn kai in party hruaitu minung pakhat le a bawmtu minung pakhat pawl cu ṭhil in commission hnenah ramkhel party si dingah hmahpungṭin in dilngennak an tuah ding a si. Zomi National Party cun ramkhel party dinsuah dingah ralhrang council kut hnuai i Union Election Commission hnenah a liamcia April ni 30 sun ah khan dilngennak a rak tuah zo tiin ralhrang council kut hnuai i Union Election Commission cun an thusuahmi sungah an tarlang. Tufang ah Zomi National Party ZNP an dinhmi ah hin ZCD party hlum pawl khal in an telpi tiah Chin ramkhel thu lam i cangvaihnak tuahtu pawl cun an sim. Hi thu ah ZCD cun ramkhel party hmapung ṭin lo dingah le rampi hrilawknak ah tel lo dingin thutluknak kan tuah fel zo a si tiin ZCD i ṭuanvo neitu lam cun an sim. Tuisun ni tiang ramkhel party din ding i dilngennak a tuahtu Kawlkom 27 an um i cumi sungah party 19 pawl cu party din suah theinak an pe zo. Ramkhel party din ding i an pom hnu party hmatpung ṭinak dilngennak a tuahtu party 17 sungah party 14 pawl cun ralhrang council pawl hnenah hmatpung ṭinak an tuah zo. Chin ramkulh aiawh in ralhrang council pawl hnenah party din suah ding i dilngennak a tuahtu pawl tla cu New Chinland Congress Party, Chin People Party le Zomi National Party pawl an si. Cumi sungah New Chinland Congress Party le Zomi National Party pawl cu ralhrang council kut hnuai i Union Election Commission pawl in party din suah theinak an pe zo. Chin People Party din suah theinak cu Election Commission pawl cun a liamcia 2023 kum May ni 14 sun ah khan a rat tong zo. Chin ramkulh i party pakhat a simi Zomi League for Democracy ZCD party khal pehzom in party din suah dingah dilngennak an tuah nain Election Commission cun a liamcia 2024 kum August thla khan a rat hnonsak. Tufang ahcun Chin ramkulh sungah Paletwa khuapi hrambunmi Khumi National Party pakhat lawng a nung laimi ramkhel party dinhmun in a ding thei lai. A liamcia 2020 kum ah General hrilawknak ah dik lo zeiti vote pek awknak a si timi puhmawhnak le thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun ramkhel thui thawsuahnak an ngah theinak dingah rampi hrilawknak tuah dingin tumtahnak an neih i cui ralhrang kawngsil hrilawknak cu tui 2025 kum December a zarh thumnak, a zarh linak a si lo len a za lai dingmi 2026 kum January a zarh khatnak, a zarh hnihnak ah thlakhat sung caan la in hrilawknak an tuah ding thu ralhrang kawngsil lam cun an phuang. Kum li luan sungah ralhrang in nauhak thongkhat tlun an that. Myanmar ram sungah ralhrang kawngsil pawl in hramhram i thuneihnak an rat lak. Nikhat February 2021 kum ihsin 2025 kum April ni 30 sun tiang kum li luan sungah ralhrang kawngsil le an kut hnuai ralthuam kai pawl ruangah mawhnak nei lo nauhak minung 1101 an thi. Ralhrang kawngsil ruang i nunnak liamtu nauhak minung 1101 sungah Sakai ramṭhen ah nauhak nunnak liamtu an tam bik tiin National Unity Government NUG nunau, nauhak le mino thu i zinzoinak tuahnak hmunpi Ministry of Women, Youth and Children Affairs MOWYCA cun June 25 ah thusuahnak an tuah. NUG Ministry hmunpi pawl i an sim dan vek a si le thuneihnak latu ralhrang kawngsil le an kut hnuai ralthuam kai pawl ruangah a liamcia 2021 kum February ni khat ihsin 2025 kum April ni 30 sun tiang kum li luan sungah tualsung mipi minung 9487 an thi i cumi sungah mawhnak nei lo nauhak minung 1101 an tel. Curuangah ralhrang kawngsil pawl i kutthlaknak ruangah kum li luan sung i nunnak liamtu minung 9487 sungah nauhak nunnak liamtu zatek sungah 11.6% tiang a kim. Ralhrang kawngsil ruang i nunnak liamtu nauhak pawl an thih dan a kum i van zoh tikah 2021 kum ah nauhak minung 95, 2022 kum ah nauhak minung 117, 2023 kum ah nauhak minung 355, 2024 kum ah nauhak minung 357 le tui 2025 kum thla li sungah nauhak minung 117 an thi. Ramṭhen le pengṭhen tinkim i nunnak liamtu pawl van thlir sal tikah Sagaing ramṭhen sungah tualsung mipi le nauhak nunnak liamtu an tam bik i a pahnihnak ah Sian ramkulh, a pathumnak ah Rakhine ramkulh le a palinak ah Mandalay ramṭhen pawl ah an si. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil le an kut hnuai ralthuam kai pawl ruang i nunnak liamtu nauhak minung 1101 pawl hi mipa minung zatek sungah 55.2% le nunau zatek sungah 33% pawl an si i nemhngetnak felfai kan tuah thei hrih lomi nunau mipa zatek sungah 11.8% an um tiin NUG ministry hmunpi pawl cun an report mi sungah an tarlang. Yangon khuapi ah ralhrang in mino an kai. Yangon ramṭhen Yangon khuapi tualsung mino pawl cu tualsung mipi vek i umtu le hrokhrawl zat i cangvaihnak tuahtu ralhrang kawngsil pawl cun ralkap ṭuanter ding in mino an kai rero tiin hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Yangon khuapi sung zinzoinak tuahtu pawl kong pakhat cun Yangon khuapi sung i tualsung mino tamnak le lamzin kap i tualsung mino a burbur i an umnak, mawṭaw hngahnak, bus stop ah ralhrang kawngsil pawl cu tualsung mipi menmen vekin an vak tawi i cutin tualsung mino pawl cu lo theih loin an kai. Ralhrang kawngsil pawl cu hrokhrawl zetin mawṭaw hngahnak, bus stop ah an um. Bur khat ah minung pahra ti vekin an ṭhen aw i mawṭaw sung i totu pawl khal an phone an ceksak. A thawk pek ahcun rukru ah kan ruat law mawṭaw totu pawl phone an ceksak i zianghman an hmuh lo ahcun nasa zetin an hringhro ta. Asinain an phone sung i pakhat khat ralhrang dokalh lam i ca an post mi ti vek an hmuh ahcun an kai hluahhlo. Cuih hnuah rukru pawl si loin ralhrang an si tiah kan thei fiang sal tiin Yangon khuapi sung zinzoinak tuahtu pawl kawmlam cun an sim. Hi thu ah Rakhine mino pakhat cun kan mawṭaw tomi hmai mawṭaw pahnih khal ralhrang kawngsil pawl in an colhter i nasa zetin zinzoinak an tuah. Tualsung mino kaimi an neih le neih lo cu fiangfai in ka thei lo. A hlan nakin ralhrang kawngsil pawl cu Yangon khuapi sung khal ah duhtawk in an cangvai thlang i tualsung mino kaihmi khal tamzet an nei zo. Tu ahcun ralhrang kawngsil pawl in innsung tiang lut in tualsung mino kaih ding an hawl i tualsung mino tamzet khal an kai zo. Tualsung mino an kaihmi pawl cu ralkap hna ṭuanter dingah lo thei loin ralhrang training tuahnak lam ah an phur. Ralhrang kawngsil pawl cun an renhletmi pawl cu an thlah lem lo, an kai hluahhlo ṭheo. Rakhine mi an si ahcun AA, Burma mi an si ahcun PDF, a hleice in khuate lam i sinrawng tlawngtu pawl inn cek duh cuang i nasa tuk in hremnak khal in pe. Tlangpar mi pawl cu dothlengnak sualtu tlangpar ralthuam kai an si maw si lo tiin rinhlelhnak thawn an kai dik lo zetin an hrem hnu ah an thlah sal ṭheo tiin Rakhine mino pakhat cun a sim. July thla ihsin raltlan biometric an la thok ding. India acozah Ministry of Home Affairs pawl i hohanak in Mizoram kulh sungah beunak hon raltlantu pawl i biometric laknak cu July thla ihsin an lak thok thlang ding thu ṭuanvo neitu lam cun an sim. DIPR pawl i an thusuahmi sungah cun June 24 sun ah Saitual District ukhruaitu Dr. Lalngura Tlau i hohanak in district sung i hruaitu pawl thuruahrelnak an tuah i Saitual District sungah beunak hun raltlantu pawl i biometric lak dan ding thu pawl kha an rel. Tufang ah Mizoram kulh Saitual District sungah hin Myanmar ram ihsin ral hong tlantu minung 211 le Manipur ihsin ral hong tlantu minung 244 an um. India acozah Ministry of Home Affairs pawl cun India ram sung i umtu le beunak holh raltlantu pawl i biometric le phunhnam thleidannak pawl tuah dingin tumtahnak an nei i India acozah pawl i hmalaknak ruangah India ram Mizoram kulh acozah Ministry of Home Affairs pawl i lamzin khi hmuhnak in Saitual District sungah beunak holh raltlantu pawl umnak kem i raltlantu pawl cu biometric lak an thok thlang ding tiah kan thei. Beunak holh raltlantu pawl i biometric lak hnaṭuan cu a ra lai dingmi July thla sungah Mizoram kulh sung district tingkem ah fehpi an tum. A liamcia 2021 kum February ni khat sun Myanmar ram sung ralhrang kawngsil pawl in hramhram i thuneihnak an lak hnu ah Myanmar rammi le sa minung tamzet pawl cu ramveng hnen a simi India ram Mizoram kulh lam ah beunak hawl ral an tlan. Tufang ah Mizoram kulh i beunak hawltu Myanmar rammi le sa minung 40,000 hrawng an um tiin Mizoram kulh acozah theihternak le pehtlaihnak Directorate of Information and Public Relation DIPR cun June 24 sun ah thusuahnak an tuah. Myanmar ram sung ralbawi ruangah hmunram um tualsung mipi pawl cu a him ding ti i ruahnak hmun ah beunak hawl in ral an tlan. Mai nunnak ruat in beunak hawl i ral kan tlan rero lai ah hrekkhat pawl cu kan raltlannak hmunram, hrekkhat pawl cu kan raltlannak hmun ah hmunram um mipi pawl i huat ding tlak khop in thil sual kan tuah ṭheo. Cui tlun ah hrekkhat pawl cu raltlan dinhmun i kan suah lut rero lai ah thil ṭhalo rit theih si kan phurh phah ṭheo. Hihi a mawi lo zetmi le tuah lo ding hrimhrim a si tiin ramsung ṭuanvo neitu pawl cun an chim. Hi thu ah Mizoram kulh sungah Myanmar rammi le sa unau pakhat cun a zak le a tai a thumi bingrang cu Champhai District palik pawl i an kai ngah thu hmunram um thuthang cun June ni 24 sun ah an phuang. Rittheih sii thawn an kaihmi nu cu Mizoram kulh Champhai khuapi ihsin mawṭaw sang in Aizawl lam a feh lai ah Khankawn kuai hliakhlainak check-gate ah gram 44 tluk i ritmi India tangka in tingkhat le thong 31,000 man bingrang an kai nga. Bingrang thawn an kai ngahmi nu hi Sakai ramṭhen Kali khuapi Tahan veng i ummi Zonun Pari kum 37 mi a si. Champhai District palik pawl cun Zonun Pari i thlunmi mawṭaw cu hliakhlainak an tuah i bingrang phurtu nu cu an rinhlelh i nunau a si ruangah thuṭhentu hmaiah le theihpitu hmaiah zinzoinak tuah ding i hmalaknak an tuahpi tum nain amah tein a zak le a tai a thuhmi bingrang pawl a phorhsuak thlu. Champhai District palik pawl cun Zonun Pari cu thubuai an tuahsak i amah thawn a pehpar awtu midang an um le um lo khal zinzoinak an tuah rero lai tiin ṭuanvo neitu lam cun an chim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.